وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تسبع ومن دعوة لا يستجاب لها. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. اللهم عافنا في بدننا، اللهم عافنا في سمعنا، اللهم عافنا في بصرنا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان. أما بعد. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas semua limpahan nikmat yang Allah anugerahkan pada kita. Alhamdulillah atas nikmat iman dan Islam. Alhamdulillah atas nikmat ukhuwah dan ibadah. Alhamdulillah ala nikmatus siha wal faragh. Syukur pada Allah atas diberikan nikmat sehat dan diberikan sempat untuk mengumpulkan ibadah dan taat. Alhamdulillah atas lisan-lisan kita yang bisa mengucapkan alhamdulillah. Syukur pada Allah karena Allah membuat kita mampu untuk bersyukur. Alhamdulillah. Salawat dan salam semoga selalu tercurah buat baginda mulia Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Saya jujur saja Pak, sebenarnya saya tuh kurang suka direkam sebenarnya. Cuma karena sudah di tempat-tempat, itulah kenapa saya tuh sering dihubungi doa untuk ngisi di sana, karena saya pastikan di sana direkam. Jadi hampir semua pengajian-pengajian saya nggak direkam sebenarnya ya. Tapi karena di sini udah kayak gitu ya sudah. Tapi sebenarnya saya tuh lebih nyaman untuk tidak direkam. Biar ada yang mengatakan biar bisa ditonton dia gitu ya. Tapi yang saya takutkan bukan itu, yang saya takutkan kalau ada yang salah yang saya sampaikan. Kadang-kadang saya ini juga sembarang juga, kalau kadang-kadang membuat lucu-lucu kadang-kadang ceritanya enggak juga benar ada, cuma kadang-kadang dikecap-kecapi aja ya kan. Nah sehingga itu nanti bertanggung jawab untuk hidup saya, itu yang saya takutkan sebenarnya kayak gitu. Itulah hampir rata-rata kalau direkam itu saya agak serius gitu ya kan. Iya, karena mempertanggungjawabkan dengan apa yang akan dibawa terus gitu ya. Baik, majelis Allah Subhanahu wa taala, enggak apa-apa lah ya. Kalau mau direkam enggak apa-apa lah. Oke, tema kita pada kesempatan yang mulia ini sudah dikirim ya, dibagi itu saya lihat. Temanya cinta dan batuk, antara cinta dan batuk atau batuk dan cinta. Apa ada hubungannya antara cinta dan batuk, dan apa ada hubungannya dengan agama kita? Baik, saya akan hantar dulu dengan beberapa ayat yang populer yang akan kita dengar dan kita bacakan, yang kita akan kaitkan dengan tema kita pada kesempatan yang mulia ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman di surat Al-Anfal ayat 2, 3 dan 4. Pasti Bapak Ibu yang sudah rajin pengajian mengenal ayat ini. Allah berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ.
alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Majelis yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Orang yang mengatakan dirinya beriman kepada Allah, wajilat qulubuhum, kalau diingatkan tentang Allah atau kalau dia mengingat Allah, wajilat qulubuhum, akan bergetar hatinya. Getarnya bukan dibuat-buat. Dia jujur dari hati yang paling dalam. Kita manusia Allah Subhanahu wa taala mungkin tidak tiap hari kita rasakan itu, tapi ada momen, ada saat kita pernah merasakan rasa itu, ya. Pasti kita pernah rasakan itu, dan itu disebut dengan kejujuran dalam cinta. Baik. Wa idza tuliyat alaihim, dan apabila dibacakan ayat-ayatnya, ayatuhu, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, dan apabila dibacakan ayat-ayat Allah, zadathum imana, akan bertambah imannya. Maka majelis Allah Subhanahu wa taala, orang yang mencintai, dia akan mengulang-ulang surat cinta kekasihnya. Ya enggak, Pak? Sepakat enggak kita itu? Dulu kalau masih surat-suratan begitu, orang yang mencintai itu akan mengulang-ulang surat cinta kekasihnya. Dia akan ulang-ulang. Oleh karena itulah ketika saya mau menikah itu, istri saya yang sekarang ini, saya kirimnya surat cinta, ya kan? Kita ta'aruf, habis itu kirim-kiriman surat cinta buat kesepakatan. Itu suratnya saya laminating. Kenapa saya laminating? Karena saya yakin surat saya pasti akan dia baca berulang-ulang. Kalau tidak dilaminating, lecek dia, ya kan? Sobek dia. Maka sampai hari ini surat itu tersimpan bersama BPKB, ya kan? Bersama sertifikat tanah, sertifikat rumah, ya kan? Bersama ijazah sampai hari ini. Dan itu dibaca oleh anak-anak saya. Kata anak-anak saya, "Wih, ayah ini romantis juga." Iya dong, ya kan? Memang romantis ayahmu ini, ya. Nah, majelis Allah Subhanahu wa taala, mengapa surat itu saya laminating? Setiap surat yang saya kirim pakai amplop coklat, kirim, ya kan, nggak pakai amplop biasa, amplop coklat, ya kan, laminating, dilaminat. Kenapa? Karena saya yakin surat cinta pasti akan dibaca oleh kekasihnya berulang-ulang. Sama pun majelis Allah Subhanahu wa taala, orang yang mencintai Allah, gak usah dipaksa untuk dia baca Quran. Gak usah dipaksa. Kalau dia betul-betul mengatakan mencintai Allah, maka dia akan membaca kalam Allah itu dengan senang hati, dengan hati yang senang. Karena dia ketika membaca itu, zadathum imana, ada spirit yang dia rasakan. Sama seperti seorang kekasih, ketika dia baca ayat surat kekasihnya, dia senyum-senyum sendiri. Padahal setiap titik dan komanya dia tahu letak-letaknya. Kalimat-kalimatnya dia hafal. Kenapa? Karena dia membaca surat kekasihnya. Dan tidak usah dipaksa untuk membaca ulang surat dari kekasih itu. Sama majelis Allah Subhanahu wa taala, kalau jujur cinta kita pada Allah Subhanahu wa taala, maka enggak usah dipaksa kita untuk baca Quran. Maka aneh rasanya seorang mukmin itu enggak baca Quran dalam sehari, dalam sepekan, dalam sebulan, dalam setahun dia enggak baca Quran. Dia baca Quran kalau nunggu orang mati aja, itu pun surat Yasin, ya kan? Sambil ngantuk-ngantuk pula dia baca. Nah, majelis Allah Subhanahu wa taala. Jadi, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Cinta seperti batuk, dia akan terungkap, dia akan keluar. Maka orang yang mencintai Allah, maka suara yang dia ucapkan adalah zikir. Kalimat-kalimat yang dia baca adalah Al-Quran. Memang hari-harinya begitu. Gitu, Pak. Aduh Ustaz, saya baru tahu kayak gitu. Sementara saya nggak bisa baca Quran sekarang. Belajar. Sering saya katakan Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bukan tentang hasil kita ini dalam tilawah Quran. Bukan tentang menegakkan setiap makharijul hurufnya seperti menegakkan benang basah gitu, ya kan.
wah hebat betul gitu ya. Enggak. Langkah kita dalam mempelajari Al-Quran, hidup kita dalam membaca dan mempelajari Al-Quran, itu menjadi sebab khairukum man ta'allama Al-Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kalian, kita akan menjadi orang yang terbaik dengan kalian ta'allam Al-Quran, dengan kalian terus-menerus mempelajari Quran, wa 'allamahu, dengan kalian terus mengajarkannya. Maka hidup kita di dunia ini cuma dua saja dalam kaitan Quran. Kalau nggak belajar, ngajar. Kalau Anda nggak punya ilmunya, belajar Quran. Kalau Anda punya ilmunya, ajarkan Quran. Itu saja. Hari-hari memang begitu. Karena cinta seperti batuk, dia akan terungkapkan. Maka orang yang mencintai Allah, maka dia akan membaca Quran itu terus-menerus, membaca kalam firman Allah, zat yang dia cintai. Itu. Maka judulnya memang kalau dibuat apa sinetron ya kan, orang nggak tahu apa ini cinta dengan batuk, ada kaitannya di Al-Quran ini. Kalau dikait-kaitkan ya ada, termasuk cerita-cerita saya itu juga bagian daripada mengait-ngaitkan saja ya. Baik, majelis Allah Subhanahu wa taala. Jadi wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Suka dia membaca Quran itu karena setiap kali dia membaca Quran ada yang bertambah pada imannya, ada spirit yang menambah jiwanya untuk tetap stabil dalam ketaatan. Ada kalimat yang mungkin agak serem kalau saya sampaikan. Tidak diukur seorang itu takwa kalau dia nggak baca Quran. Saya ulangi Pak ya, ini berat ucapan ini. Tidak diukur seorang itu bisa dikatakan dia bertakwa kalau hari-hari dia nggak baca Quran. Jadi kita ini nggak akan diukur sebagai seorang mukmin yang takwa kalau kita nggak baca Quran. Gitu ya, berat ya. Jadi bapak-bapak yang belum bisa, masih malu-malu karena tajwidnya belum beres, nggak usah ragu untuk belajar. Akui itu di hadapan Allah ya. Baik, majelis Allah Subhanahu wa taala. Wa 'ala rabbihim yatawakkalun, dan kepada Tuhannya dia bertawakal. Itu cinta itu. Cinta itu akan menggantungkan rasa cintanya kepada siapa yang dia cintai. Maka majelis Allah Subhanahu wa taala sering kali kita temukan kita ini tidak seutuhnya menggantungkan urusan kita pada Allah Subhanahu wa taala. Ya, saya minum dulu Pak ya. Bismillah. Biasanya langsung aja saya, cuma karena direkam ini pakai ini saya, pakai gelas saya. Biasanya pakai botol aja langsung nggak masalah. Entah kalau direkam itu agak adab-adabnya gimana gitu ya. Padahal biasa aja pakai botol biasa gitu. Untung pakai galon aja ya. Bismillah. Majelis yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Orang yang mencintai pun sama, dia akan menggantungkan kepada siapa yang dia cintai. Maka seorang istri merasa tenang kalau suaminya ada di rumah. Biar geledek halilintar menggelegar ya kan, mati lampu, hujan deras, kalau suaminya ada di rumah, dia merasa tenang. Ya, suaminya ada di rumah dia tenang. Padahal suaminya juga takut gelap. Suaminya juga kalau misalnya ada genteng bocor juga nggak bisa dia naik. Kalau ada pohon roboh nggak bisa juga dia potong. Tapi dia seorang istri merasa tenang saja ketika ada kekasihnya di rumahnya. Seorang istri akan was-was kalau yang dia cintai kok belum pulang. Anaknya misalnya ada hujan deras gitu ya kan, kok anaknya belum pulang, ada was-was hati dia. Karena ada yang dia cintai. Tapi setelah ada dia di rumah, maka hatinya tenang. Nah, rasa itu sama yang dirasakan oleh orang-orang yang mukmin. Orang yang mukmin itu wa 'ala rabbihim yatawakkalun, dan hanya kepada Tuhannya lah mereka bertawakal. Tapi majelis Allah Subhanahu wa taala, kita ukur diri kita. Apakah betul kita ini orang yang bertawakal? Kita ukur diri kita. Misalnya seorang istri berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah,
pingin skincare ya Allah. Sering saya ceritakan cerita ini ya. Ya Allah, pingin skincare ya Allah, yang harga 500.000 ya Allah. Seorang istri berdoa, ya Allah pingin skincarean ya Allah yang harga 500.000 ya Allah, lagi diskon di TikTok, harga aslinya 650.000 ya Allah, ini diskon 500.000 ya Allah. Tapi dia mengukur rezeki suaminya. Dia mengukur suaminya, tadi suaminya adalah pedagang masker. Tapi karena COVID udah berhenti, maskernya berdebu, nggak laku, ya kan, bergelantungan, nggak laku. Cuma Allah Maha kreatif dalam memberikan rezeki kepada hambanya. Akhirnya diviralkanlah lato-lato, ya kan? Maka bergantunganlah lato-lato, ya. Akhirnya dibuat pengumuman, nggak boleh masuk masjid kalau ngantongin lato-lato, gitu ya. Nah, akhirnya suaminya cuma penjual lato-lato. Ketika dia berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menginginkan skincare. Tahu skincare nggak Pak? Yang hari ini viral lah Pak ya, ibu-ibu emak-emak itu pengen mengkilat-kilat. Dia berdoa, ya Allah pengen skincare ya Allah biar muka ini agak bening-bening dikit. Ini kok butek amat ini muka ya. Nah, majelis Allah Subhanahu Wa Taala dia berdoa pada Allah, minta harga skincare yang 500.000 yang diskon, lagi diskon. Tapi dia mengukur kantong suaminya. Dia ukur kantong suaminya yang hanya pedagang lato-lato. Dia hanya mengukur kantong suaminya yang mungkin tukang ojek online atau tukang jual gorengan, atau dia ukur suaminya dengan gaji suaminya. Sehingga saat dia berdoa itu pun dia mentahkan sendiri doanya. Kalau suami pulang bawa 500.000, paling beli token listrik, beli beras, beli bawang, beli cabai, ya kan, bayar SPP anak, mentok. Nggak mungkin kebeli skincare yang harga 500 itu karena istimewa barang itu, ya kan, untuk ibu-ibu biasa, kecuali ibu-ibu sosialita ya, jutaan skincare-nya. Nah, majelis Allah Subhanahu Wa Taala, nah ketika dia berdoa itu, dia meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang Ar-Razzaq, Maha memberikan rezeki. Tapi dia belum betul-betul bertawakal, belum betul-betul dia sandarkan kepada Allah yang ujibu da'watad da'i idza da'an, akan menjawab doa hamba-hamba yang berdoa, yang berjanji ud'uni astajib lakum, engkau minta aku akan berikan. Tapi dia belum bertawakal betul-betul dia tentang hal itu, sehingga dia tawakalkan, dia gantungkan urusan rezekinya kepada usaha suaminya yang jualan masker, usaha suaminya yang jualan gorengan, usaha suaminya yang tukang ojek online, yang kalau dapat uang segitu nggak mungkin dibelikan untuk sesuatu yang hanya untuk muka doang. Dek, pakai bedak bayi cukup, ya kan? Iya, gitu. Kau tidak pakai apa-apa aja abang semakin suka, ya kan, gitu. Nah, majelis Allah Subhanahu Wa Taala, dia pengen itu, tapi dia ukur suaminya. Dia tidak bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tidak gantungkan urusan yang Ar-Razzaq kepada Allah yang Maha memberikan rezeki, kepada Allah yang punya janji, engkau minta, aku akan berikan, aku akan kabulkan doa. Ujibud da'watad da'i idza da'an, aku akan kabulkan doa hamba yang berdoa. Tapi doanya dia mentahkan sendiri. Kenapa? Dia mengukur rezekinya kepada suaminya, bukan dia sandarkan urusannya pada Allah. Mestinya dia berdoa, ya Allah, aku pingin skincare yang harga 500.000 ya Allah. Aku tidak tahu caranya, tapi engkau tahu bagaimana memberikannya. Nggak tahu ya Allah caranya, pokoknya berikan itu. Tahu-tahu besok pagi diketok pintu rumahnya. Assalamualaikum, Bi, boy, Bi, lagi masak nih, Bi, ya buka minum. Apa keponaannya masuk datang. Wih, Bi, kemarin Bi, aku beli skincare, harganya 520.000, Bi. Ku coba, Bi, dikit ini gatel, muka aku gak cocok, buat Bibi aja lah. Oh, ya Allah, kelebihan 20.000 ya Allah, ya kan? Kan dia mintanya 500.000 ya, ternyata harganya 520.000. Majelis Allah Subhanahu Wa Taala, wa ala rabbihim yatawakkalun. Kalau benar cinta kita, kalau benar cinta kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka hati ini akan bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam urusan
kehidupan ini. Tapi kita ini masih menyandarkan urusan kita kepada diri kita sendiri. Menyandarkan urusan kita, rezeki kita kepada kantong suami, gajinya per bulan, ya kan? Kita menyandarkan itu semua. Menyandarkan kesembuhan dengan obat, menyandarkan kesembuhan dengan dokter, menyandarkan kesembuhan dengan rumah sakit, menyandarkan sesuatu dengan apa yang bisa kita usahakan, dengan usaha kita. Saya punya kawan, dia nelpon saya malam-malam, dosen dia di Malaysia. Tadinya halaqah saya dengan saya. Nah itulah saya nggak mau direkam ini Pak ya. Tapi kalau dia nonton pun nggak apa-apa lah. Dia nanya ke saya, kata dia, Ustadz, saya ingin nanya tentang, ini berat pembahasan saya ini, tapi akan tetap saya sampaikan karena tugas kami para dai ini meyakinkan umat tentang Allah Subhanahu wa taala. Kan karena kami ini karyawan Allah ya. Jadi meyakinkan umat tentang Allah. Dia nelpon saya, Ustadz, saya itu punya gaji sekian dan ingin ngambil KPR lewat konvensional. Gimana menurut Ustadz? Saya bilang, Pak, Bapak dosen, saudaraku, saya bilang, Anda dosen, pasti udah bacalah tentang hukum itu. Kemudian dia nanya, saya memang udah baca Ustadz, cuma saya pengen dapat nasihat dari Ustadz saja. Saya akan sampaikan nasihat yang manis apa yang pahit, pilih yang mana? Dua-duanya Ustadz. Oke, nasihat yang manis dari saya. Nasihat yang manis dari saya, antum kumpulkan uang itu, kumpulkan dan ngontrak saja dan terus berdoa pada Allah Subhanahu wa taala. Berdoa terus sama Allah yang Maha mengabulkan doa, yang tidak pernah mengecewakan hamba yang berdoa, yang memiliki sifat malu kepada hambanya jika hambanya pulang dengan tangan hampa. Itu Allah punya sifat itu. Minta sama Allah, kemudian ngontrak saja. Dan kalaupun punya nanti dan terkumpul uang, jangan bayangkan pengen rumah yang 2 miliar, 3 miliar, secukupnya saja. Itu nasihat manis dari saya. Sabar saja dan terus berdoa. Nasihat pahit dari saya adalah antum ambil aja KPR itu dan setiap hari antum beristighfar pada Allah. Kemudian minta ampun pada Allah atas semua dosa-dosa. Karena tanpa berbuat dosa setiap hari terjebak dalam dosa-dosa itu. Berat. Tapi Ustadz kalau nggak begini, nggak punya rumah Ustadz. Majelis Allah Subhanahu wa taala itu bukan ungkapan antum saja, itu ungkapan semua orang yang pengen punya rumah. Nah, majelis Allah Subhanahu wa taala mungkin juga itu adalah ungkapan kita. Nggak bakal kita punya kalau nggak kita caranya begini. Nggak bakal kita dapatkan ini kalau nggak caranya begini. Kenapa? Karena kita tidak mutawakkilin. Kita tidak tawakal pada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Ar-Razzaq. Jangan tanya caranya. Allah tahu bagaimana memberikannya. Tapi hati ini menggantungkan dengan gaji, hati ini menggantungkan dengan usaha. Saya nggak bisa punya ini kalau saya tidak melewat ini, kalau saya nggak punya ini, kalau saya nggak lakukan ini. Kenapa kita tidak bersabar? Kita tidak akan ditanya tentang kita punya rumah atau tidak di dunia ini, tapi kita akan ditanya bagaimana cara kita mendapatkannya, sesuai tidak dengan apa yang Allah perintahkan pada kita. Kalaupun hari ini kita sudah terjebak dengan hal itu, maka nasihat yang pahit yang saya sampaikan tadi, hari-hari mohon ampun pada Allah Subhanahu wa taala karena setiap hari sudah melakukan kesalahan itu. Majelis Allah Subhanahu wa taala, bertawakal pada Allah, gantungkan Allah. Seperti kalimat yang saya katakan tadi, ya Allah, aku pengen ini, ya Allah, karena ini penting dan mendesak. Ya. Bukan untuk wah-wah, bukan, karena ini penting dan mendesak. Memang harus saya miliki ini, ya Allah. Aku tidak tahu caranya, tetapi Engkau tahu bagaimana itu memberikannya.
Dan kalau seorang mukmin itu wa ala rabbihim yatawakkalun, kepada Allah, kepada Tuhannya dia bertawakal, maka Allah dengan caranya akan menjawab setiap doa. Bahkan Allah malu tidak mengabulkan permintaan hamba ini. Akan malu tidak mengabulkan pun. Demi Allah, itu Pak, betul itu Pak. Ya kan? Itu betul Pak. Wa ala rabbihim yatawakkalun, dan hanya kepada Allah lah seorang mukmin itu bertawakal. Dia nggak gantung urusannya pada diri. Nah, kalau kita gantungkan urusan hidup kita ini kepada diri kita, lelah hidup kita. Saya ngomong ini bukan ngecap. Kalau yang tadi bercanda-bercanda tadi mungkin tambahan-tambahan saja humor ya. Kalau ini tidak, ini serius. Ya, jadi kalau kita gantungkan urusan kita ini, urusan hidup kita ini hanya pada diri kita, lelah hidup kita, ya, capek hidup kita. Kalau kita, aduh nggak bisa kayak gini, aduh kayak gini, capek hidup kita, ya kan? Sementara urusan daun yang jatuh dalam pengurusan Allah, urusan habbatin fil arfi zulumatil ardin Radbin walaya abisin illa fi kitab. Itu urusan benih yang tumbuh di bumi yang mana, dalam kegelapan bumi yang mana, di daratan maupun di lautan, benih itu basah maupun kering, Allah takdirkan dia mau tumbuh dia dalam pengurusan Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau kita sedang ngaji majelis Allah Subhanahu wa taala, maka ketika kita melihat binatang-binatang kecil, entah kecoa, entah cicak, ya kan? Kita tahu mustaqarruha wa mustaudaha, di mana dia tinggal, di mana bagaimana dia makan, Allah yang akan mengurusnya. Itu cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, datang Pak nyamuk, ya kan? Lalu ditangkap. Ya, itu lagu tauhid itu. Cicak nggak bisa terbang, kemudian rezekinya terbang. Kalau rezekinya memang dia lapar dan rezekinya memang didatangkan oleh Allah, memang rezekinya ada, maka Allah akan datangkan rezeki itu. Tinggal mangap aja tuh cicak, ya kan? Lalu ditangkap, kenyang cicak itu. Adalah dia ikhtiar dikit-dikit, cicik, ya kan? Kalau dia mojok, ya kan? Di dekat pintu itu kejepit aja dia, ya kan? Orang masuk masjid kejepit dia, itu dia perlu juga ikhtiar. Nah, sama ikhtiar seperti burung, pergi dalam keadaan lapar, pulang dalam keadaan kenyang. Nah, orang yang mukmin yang benar, maka dia adalah orang-orang yang hatinya bersandar hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Belajar di situ kita, Pak. Ya kan? Belajar menjadi pribadi yang bersandar kepada Allah Subhanahu wa taala, biar enggak capek hidup kita ini. Kemudian selanjutnya alladzina yuqimuna shalah. Orang mukmin yang benar itu adalah orang mukmin yang mendirikan salat. Gak kerasa tinggal 7 menit lagi ya. Alladzina yuqimuna shalah, mereka yang mendirikan salat. Nah, orang mukmin yang benar enggak usah dipaksa salat. Karena dia merindukan untuk jumpa kepada kekasihnya. Ya. Jumpa kepada zat yang dia cintai, maka dia datang dengan sendirinya untuk sholat itu. Dia merasa ada yang kurang kalau hari ini dia tidak lakukan itu. Nggak mungkin seorang mukmin itu meninggalkan sholat, nggak mungkin. Ya, kalau benar mukminnya nggak mungkin dia meninggalkan sholat, karena dia membutuhkan sholat itu. Dia ingin jumpa dengan Allah, mulaku rabbihim. Dia ingin jumpa dengan Rabbnya. Walaupun kita sadar majelis Allah Subhanahu wa taala, salat kita jauh dari kekhusyuan, kita sadar. Salat kita jauh dari ketenangan, kita sadar. Tapi orang mukmin enggak mungkin dia meninggalkan salat. Dia akan salat dia karena yuqimunas shalah. Cinta itu seperti batuk. Dia enggak bisa ditahan, mesti dia terungkapkan. Mukmin itu akan menghasilkan sebuah gerak. Cinta itu akan menghasilkan sebuah gerak. Dan gerak cinta seorang mukmin itu yaitu dengan dia datang untuk melaksanakan salatnya. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan dari rezeki yang Allah berikan kepadanya yunfiqun, dia infakkan. Cinta itu seperti batuk, dia akan mengungkapkan rasa cinta. Akan keluar batuk itu. Nah, orang yang mencintai maka dia akan senang berbagi karena dia tahu dengan dia yunfiqun Allah pun mencintai dia.
Dengan dia yunfikun, Allah pun akan berinfak kepadanya. Gitu ya kan? Seorang mukmin, seorang yang mencintai seorang yang lain, maka orang itu akan senang ketika melakukan apa yang disenangi oleh orang yang mencintainya. Kita dia pesan apa, bang beliin martabak ya bang, yang di sono yang bang, itu oke, biar hujan biar apa. Kenapa kita lakukan itu? Karena kita ingin memberikan yang terbaik buat orang yang kita cintai. Itulah cinta, ya kan? Dia akan bergerak, gak bisa ditahan-tahan dia untuk melakukan sesuatu. Kemudian Allah firman, ulaika humul mu'minuna haqqa, inilah orang mukmin yang benar. Siapa yang mengatakan ini? Siapa yang mengatakan ini mukmin yang benar? Allah Subhanahu wa taala. Jadi mukmin yang benar, cinta yang benar itu seperti batuk, dia nggak bisa ditahan-tahan dan tidak bisa dibuat-buat, memang hadir begitulah. Dia akan dzikirullah wajilat qulubuhum, diingatkan tentang Allah, getar hatinya. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Dia suka membaca kitab, membaca kalam Allah yang memang dia cinta dengan kalam itu. Dia suka membacanya. Dia suka membaca kitab yang dicintainya itu. Gak usah dibuat-buat, memang dia akan melakukan hal itu. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Wa ala rabbihim yatawakkalun, hatinya hanya bersandar kepada siapa yang dia cintai, Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dia senantiasa mendirikan salat, wa aqamus shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kemudian dia menafkahkan harta yang Allah berikan kepadanya. Kemudian Allah berfirman, 5 ciri ini, ulaika humul mu'minun haqqa, ini orang mukmin yang benar. Ya kan? Enggak dibuat-buat seperti batu, enggak dibuat-buat, keluar dengan sendirinya. Semoga kita majelis Allah Subhanahu wa taala digolongkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan bisa mengamalkan amalan ini menjadi mukmin yang benar, yang melakukan segala amalan-amalan ini dengan penuh kesadaran. Pokoknya kita nikmati saja apa yang Allah perintahkan kepada kita. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Kurang lebihnya mohon maaf. Semoga Allah memberikan hidayah kepada saya dan kepada semua orang yang ada dalam majelis ini untuk istiqomah dalam kebaikan-kebaikan sampai Allah mematikan kita dengan amalan yang terbaik yang bisa kita lakukan. Subhanakallahumma bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.